Splish splash, l'eau était chaude sous le soleil de l'après-midi. Freda et son petit frère Gio éclaboussaient dans l'étang de la ferme de leur grand-mère. Les deux enfants et leur famille étaient en visite chez grand-mère pour la semaine. Il faisait beau et ensoleillé dehors. Ils avaient passé un merveilleux après-midi à jouer et à nager ensemble. C'est alors que les enfants entendirent la voix de leur grand-mère. « Il est temps de sortir », leur dit-elle. Sa voix était douce et réconfortante, comme un câlin ou la couverture préférée de Freda. Grand-mère expliqua qu'il commençait à se faire tard. Elle dit qu'ils devraient sortir de l'eau et se sécher avant que le soleil ne commence à descendre. Alors Freda et Gio sortirent du petit étang, dégoulinant d'eau en marchant. Grand-mère leur tendit à chacun une serviette moelleuse qu'elle avait apportée pour qu'ils se sèchent. Les serviettes étaient aussi douces et sèches que l'herbe du champ autour de l'étang, et elles étaient énormes. Lorsque grand-mère enroula une serviette autour des épaules de Freda, elle lui descendait jusqu'aux chevilles. Sur Gio, l'autre serviette traînait par terre. Les enfants se sentaient bien et en sécurité, enveloppés dans les énormes serviettes de grand-mère. Tout emmitouflés, ils suivirent leur grand-mère à travers le champ d'herbe vers la maison. L'herbe chatouillait leurs jambes et leurs pieds nus. Le soleil jaune était encore brillant dans le ciel bleu au-dessus de la maison, mais il descendait de plus en plus bas. La maison de grand-mère avait une véranda qui faisait tout le tour. La véranda avait un hamac et de grandes chaises confortables. Freda et Gio adoraient souvent s'asseoir dans les chaises surdimensionnées ou se balancer dans le hamac sur la véranda ombragée. Mais pour l'instant, ils suivirent grand-mère à travers la porte d'entrée et entrèrent dans la maison. Il faisait frais à l'intérieur. Ils montèrent à l'étage jusqu'à la chambre qu'ils partageaient. Là, grand-mère les aida à enlever leurs maillots de bain mouillés. Elle accrocha leurs maillots pour les faire sécher et les aida à essuyer les dernières gouttes d'eau sur leurs bras et leurs jambes avant de mettre leurs pyjamas. Une fois terminés, ils redescendirent et entrèrent dans la grande cuisine de grand-mère. Ils s'assirent à une table en bois carré. Là, elle leur servit à chacun un bol de leur soupe préférée, provenant d'une grande casserole sur le poêle. La soupe fumante sentait délicieusement bon et avait un goût encore meilleur. Quand ils eurent fini de manger, grand-mère prit Freda et Gio par la main et tous les trois marchèrent ensemble vers la salle de bain pour se brosser les dents. Freda adorait la salle de bain de la maison de grand-mère. Elle avait un lavabo et une baignoire anciens, et il y avait du papier peint bleu sur les murs, couvert de petites fleurs roses. Freda et Gio avaient tous les deux des brosses à dents blanches, et grand-mère leur avait permis de dessiner sur le manche avec un marqueur pour les distinguer. Freda avait dessiné une fleur sur sa brosse à dents. Le dessin de Gio ressemblait plus à un gribouillis, mais cela ne le dérangeait pas. Ils se brossèrent soigneusement les dents, et grand-mère commenta à quel point ils étaient responsables. « Vous devenez de si grands enfants, » dit-elle fièrement. Quand ils eurent terminé, Freda demanda s'il était en d'aller dire bonne nuit aux animaux de la ferme. Grand-mère sourit et hocha la tête en disant oui. Les enfants lui sourirent en retour. C'était un moment magnifique de la journée à la ferme de grand-mère. Ils glissèrent leurs pieds dans des sandales confortables, puis sortirent par la porte d'entrée de la maison. Dehors, grand-mère siffla, et son grand chien amical, Shep, arriva en trottinant vers eux. Freda et Gio caressèrent le gentil chien, frottant leurs mains dans son épaisse fourrure moelleuse. Ensuite, ils partirent tous ensemble vers le poulailler où vivaient les poules avec leurs poussins. Shep marchait à côté d'eux sur ses 4 grosses pattes. Ses pattes tapotaient doucement sur l'herbe, faisant un bruissement semblable au son des sandales des enfants sur le champ. Le soleil avait presque atteint le bas du ciel maintenant, et il n'était plus aussi brillant. L'air devenait plus frais, mais les enfants étaient bien au chaud dans leurs pyjamas. Le ciel au-dessus d'eux prenait une couleur bleue plus foncée, et il y avait de longues ombres sur le sol. Le poulailler était un rectangle entouré d'une clôture en chain link. Au milieu, il y avait une petite maison entièrement en bois. C'était le poulailler où les poules dormaient la nuit. Grand-mère et les enfants s'approchèrent du poulailler avec Shep à leur côté. Puis Shep s'assit pour attendre qu'ils mettent les poules au lit. Dans le poulailler vivaient 3 poules mères. Il y avait une grosse poule brune, une petite poule jaune et une poule noire et blanche tachetée. La grosse poule brune avait 3 poussins qui lui ressemblaient beaucoup. La petite poule jaune avait 2 poussins qui lui ressemblaient, et la poule noire et blanche tachetée avait 4 poussins, un noir, un blanc et 2 tachetés comme leur mère.
Les petits poussins étaient si duveteux qu'ils ressemblaient à de petites boules de poils avec des pattes. Les poules se promenaient maintenant dans le poulailler, émettant de doux roucoulements et caquettements. C'était leur façon d'appeler leurs poussins pour la nuit. Alors que les poules mères appelaient, leurs bébés se rassemblaient autour d'elles. Puis les 3 poules conduisirent leurs poussins dans le poulailler pour la nuit. À l'intérieur du poulailler, il y avait 3 boîtes alignées. Les boîtes étaient ouvertes sur le dessus et sur un côté, et elles étaient remplies de paille. C'étaient les nids des poules. Chaque poule s'installa dans l'un de ces nids avec ses poussins à côté d'elle. Freda et Gio les regardèrent s'installer à travers la porte ouverte du poulailler. Une fois qu'ils furent tous installés, les mères utilisaient leur bec pour lisser leurs plumes et ébouriffer le duvet de leur bébé, qui ressemblait à une fourrure légère. Les enfants regardaient. « Bonne nuit, les poules, dit Freda. »« Bonne nuit, les poules, dit Gio. »« Kotko, dit la grande poule BR. »« Kotko, dit la petite poule jaune. »« Kotko, dit la poule noire et blanche tachetée. » Puis, il était temps de fermer le poulailler pour la nuit. Gio poussa la porte de la maison miniature pour la fermer. Freda verrouilla le loquet pour que la porte reste fermée toute la nuit pendant que les poules dormaient bien au chaud dans leur nid. Avec les poules et les poussins bien installés, Freda, Gio et grand-mère quittèrent le poulailler. Ils se dirigèrent vers le champ où les moutons paissaient, avec Shep qui les suivait de près. Il y avait 5 moutons noirs et 5 moutons blancs, ce qui faisait 10 moutons en tout. Ils se tenaient tranquillement dans un champ herbeux entouré d'une clôture en bois. Il y avait une porte dans la clôture, et c'est par là qu'ils passèrent maintenant. Shep s'assit à l'extérieur de la porte, prêt à attendre encore une fois, cette fois pour qu'ils disent bonne nuit aux moutons. Grand-mère déverrouilla la porte, et les enfants la suivirent. Dès qu'ils franchirent la porte et entrèrent dans le champ des moutons, les animaux laineux s'approchèrent d'eux en faisant de doux bêlements. Freda et Gio caressèrent les moutons amicaux. Leur laine était très épaisse et un peu rugueuse. Elle était chaude sous leurs doigts, comme si elle avait absorbé le soleil de l'après-midi. Les enfants grattèrent les têtes laineuses et chaudes des moutons et tapotèrent leur dos laineux. Freda et Gio caressèrent chacun des 10 moutons, les 5 moutons noirs et les 5 moutons blancs, un par un. Ils s'assurèrent que chaque mouton eut son tour pour se faire gratter la tête et frotter le dos. « Bonne nuit, les moutons, dit Freda. »« Bonne nuit, les moutons, dit Gio. »« Béé, dirent les 10 moutons. »« Béé, béé. » Puis grand-mère déverrouilla à nouveau la porte du champ. Les enfants sortirent, retrouvant Shep qui attendait patiemment. Grand-mère les suivit et ferma la porte derrière elle, en verrouillant soigneusement le loquet une fois de plus. Ensuite, tous les 3 repartirent, avec Shep marchant doucement. À côté d'eux. Ils se dirigèrent maintenant vers une grande grange rouge. C'était là que vivaient les vaches. Il y avait 2 grandes vaches calmes et douces sur la ferme. Elles s'appelaient Buttercup et Rosa. Buttercup était marron avec de grands yeux bruns amicaux et un museau très doux. Rosa était noire et blanche avec des yeux timides et une oreille légèrement plus grande que l'autre. Les vaches avaient de courtes queues qui ressemblaient à des morceaux de corde avec des glands au bout. Ces queues balançaient constamment d'un côté à l'autre, de temps en temps chassant une mouche qui volait trop près de leur dos. Freda et Gio adoraient nourrir Buttercup et Rosa. Ils aimaient regarder les vaches paisibles mâcher tranquillement dans la grange ou dans le champ voisin. Ce soir-là, Freda demanda à grand-mère s'il pouvait donner un encas aux vaches avant de dormir. Grand-mère dit « Musique, oui ». Alors Freda et Gio allèrent à un réfrigérateur dans un coin de la grange. Freda ouvrit le réfrigérateur, et ils prirent chacun une branche de céleri. Ils apportèrent les légumes vert clair aux vaches qui attendaient et les tendirent. Freda offrit sa branche de céleri à Buttercup, et Gio offrit la sienne à Rosa. Il se dressa sur la pointe des pieds pour approcher la nourriture de la bouche de Rosa. Les vaches sortirent leurs grandes langues roses et enroulèrent le céleri vert. Elles tirèrent le céleri dans leur bouche douce. Cro, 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 les vaches mâchèrent lentement leur encas du soir, regardant les enfants avec reconnaissance dans leurs yeux sombres. Freda pensa que les vaches pouvaient dire merci. Avec leurs yeux mieux que tous les autres animaux, sauf Shep. Lorsque les vaches eurent fini leur encas, les enfants les tapotèrent sur les flancs. Leur pelage était court et plat contre leur ventre. Si on le frottait dans un sens,
il était doux et lisse. Si on le frottait dans l'autre sens, il était piquant. Les enfants le frottèrent dans le sens doux. « Bonne nuit, Buttercup. »« Bonne nuit, Rosa, » dit Freda. « Bonne nuit, Buttercup. »« Bonne nuit, Rosa, » dit Gio. « Me, » dit Buttercup. « Me, » dit Rosa. Les enfants firent au revoir aux douces vaches qui les regardaient avec des yeux qui disaient merci si bien. Shep se leva, sachant qu'il était temps de continuer. Grand-mère, les enfants et Shep traversèrent un champ rempli de fleurs sauvages. Il y avait des fleurs bleues, jaunes, rouges, violettes, blanches et oranges, toutes dispersées parmi l'herbe verte. Le ciel au-dessus d'eux était maintenant rose et doré. Le soleil se trouvait à l'horizon, ressemblant à une boule de feu prête à tomber du monde. La vue à travers le champ de fleurs était l'étang où les enfants aimaient patauger. C'était aussi là que vivaient les canards. L'endroit où les enfants attendaient pendant la journée était du côté de l'étang le plus proche de la maison de grand-mère. De l'autre côté de l'étang, il y avait des roseaux et des buissons. C'était là que les canards aimaient passer leur temps. À côté des roseaux et des buissons, de ce côté de l'étang, il y avait une maison miniature. Elle ressemblait beaucoup au poulailler où vivaient les poules, sauf qu'elle était plus grande. À l'intérieur, il y avait un nichoir comme dans le poulailler, mais aussi plus grand. Un couple de canards vivait ici, et ils avaient une famille de 5 cantons. Les cantons étaient petits, bien qu'ils soient plus grands que les tout petits poussins. Les bébés étaient jaunes et duveteux, mais la mère et le père canard étaient élégants, avec des plumes brillantes et lisses sur leur dos. L'eau ne collait pas à ces plumes, mais glissait directement, gardant les canards bien au chaud et au sec en dessous. Les cantons suivaient leur mère partout où elle allait. En ce moment, alors que Freda et Gio approchaient, la mère menait ses cantons hors des roseaux le long de l'étang. Les cantons suivaient leur mère en ligne droite, l'un après l'autre. Ils la suivaient hors des roseaux et sur la berge. Ils la suivaient à travers l'herbe et jusqu'aux enfants. La mère canard regarda les enfants un moment, la tête penchée sur le côté, puis elle se retourna et marcha droit vers la maison des canards. Le père canard était déjà là. La mère canard et ses bébés s'installèrent dans le nichoir. Les cantons se blottirent contre leur mère, se bousculant pour se mettre sous son aile chaude. « Bonne nuit les canards, bonne nuit les cantons, » dit Freda. « Bonne nuit les canards, bonne nuit les cantons, » dit Gio. « Coin coin, » dit la mère canard. « Coin coin, » dit le père canard. Puis 5 petites voix de cantons se firent entendre, plus douces que celles de leurs parents, coin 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 coin. Les enfants fermèrent alors la porte de la maison des canards et la verrouillèrent pour la nuit, avec la mère canard, le père canard et les 5 bébés canards bien au chaud à l'intérieur. Ensuite, il était temps de dire bonne nuit au cheval. Les oreilles de Shep se dressèrent alors qu'il s'éloignait de la maison des canards. Il savait ce qui allait se passer ensuite, car chaque soir, il disait bonne nuit aux animaux dans le même ordre, et Shep aimait le cheval. Lui et le cheval étaient amis. Alors Shep prit les devants, contournant l'étang et allant au-delà jusqu'à l'écurie où vivait le cheval. Le cheval s'appelait Ryder. Elle était d'une magnifique couleur rouge foncé, et son pelage était brillant. Les poils de son pelage luisant reflétaient la lumière, en ce moment les derniers rayons du soleil qui venait de se coucher au-delà de la limite des champs. Les crins de sa crinière et de sa queue étaient d'un noir profond et presque aussi brillant que son pelage rouge. Ses sabots et son museau étaient également noirs. Le cheval hennit doucement à leur approche, et Shep répondit par un aboiement de salutation. Le cheval se tourna vers eux et posa son museau contre grand-mère en guise de salutation. Puis elle frotta son museau contre Freda, puis contre Gio, leur disant bonjour à eux aussi. Enfin, le grand cheval baissa son museau vers le visage levé de Shep, et les 2 animaux se touchèrent. Le museau. Freda et Gio rirent. C'était si mignon de voir les 2 amis se saluer. Freda tendit la main et caressa Ryder sur son flanc. Son corps était fort et chaud, et les poils courts de son pelage étaient aussi luisants qu'ils en avaient l'air. Gio caressa aussi le cheval, tout comme grand-mère. Ils aimaient tous Ryder. Ensuite, grand-mère laissa chaque enfant donner une friandise au cheval avant de dire bonne nuit. Elle prit une carotte de sa poche et la coupa en 2. Freda tendit sa moitié de carotte dans sa main ouverte, et Ryder la mangea d'une
seule bouchée. Puis Gio tendit sa moitié de carotte, une autre bouchée, et elle disparut aussi. Les enfants caressèrent une fois de plus le cheval fort et doux, puis il était temps de partir. C'était presque l'heure de leur propre coucher maintenant. « Bonne nuit Ryder » dit Freda. « Bonne nuit Ryder » dit Gio. « Wouf » dit Shep. « I » répondit le cheval. Elle tourna la tête vers son box, et les enfants se retournèrent pour partir. Le soleil avait maintenant disparu, et le ciel devenait violet et gris. Bientôt, il ferait nuit. Ils commencèrent à traverser les champs. En direction de la maison de grand-mère, mais Freda s'arrêta soudain, regardant le ciel. Elle pointa du doigt, elle avait repéré la première étoile de la nuit. Elle, Gio, grand-mère et Shep restèrent tous dans le champ, regardant en haut, très haut, le point lumineux dans le ciel violet et gris. Bientôt, ils savaient que le ciel serait rempli d'étoiles scintillantes dans le ciel sombre, comme des paillettes de lumière. Mais pour l'instant, c'était la toute première étoile à apparaître, et cela la rendait spéciale. On pouvait faire un vœu sur la première étoile. Nuit, alors ils prirent tous un moment pour faire un vœu silencieux, musique. Le vœu de Freda était presque plus une gratitude. Elle souhaitait que tout reste aussi beau et merveilleux que c'était à ce moment-là, à la ferme de grand-mère. Elle se sentait heureuse, comme à la maison, et en paix. Ensuite, les enfants, leur grand-mère et le fidèle chien reprirent leur marche. Ils marchaient vers la maison chaleureuse de grand-mère, qu'ils pouvaient voir à travers les champs. Les lumières étaient allumées à l'intérieur de la maison, et ils pouvaient voir les fenêtres toutes illuminées, brillant dans la nuit tombante. Cela ressemblait à un endroit merveilleux pour se blottir sous les couvertures et s'endormir. Et ce fut une bonne nuit, musique, musique.